Indian flying squirrel lapen Chinese flying squirrel anparta big brown flying squirrel mate kangjar akarli api puthot Karbi Anglong wildlife species angbong labangso kangjar un akarli api sitame thekpon ik longlo. Labangso api ke thengpi arong pupu kekap ahut amethang abang arveng ason kepar padusi kangjarjar. Lapen loksi habit ajo kachopanpan. Lapen jongsi vongmu avo latum aphan chonepji aphan bor-ilote labangso karli amethang areng chepapar pensi erong pen erong kangjar patelang pen loksi kekapkap. Lapen labangso flying squirrel mate Karbi pen koson tong amen ke-irlone. Sitame labangso api jasemet global warming lapen inglong arlo aphi-ong thengpi thengphang lapen thesere arong nangkevirbom ajoksi labangso karli sitame aphi-ong nangjumbom asonsi thekpon ik longlo. Pini Karbi Anglong Live abitung atum pen Lumding Road anatthu rong arlo kelut ahut edon hem abari along methan api atum labangso api atum aphan karplung ahut menmen apai abang thengangsong aro along an kangjar ahut aso akibi aphan tekang ik buplo. Lapen labangso api aphan thekdun longsi mohor endun amat puthot habit ajo lodam ik koklo. News report, Karbi Anglong Live.